Kuya kigima umwanchi omurigereria wetaseni kia Ndizi TV no basemera kwana bana kwabere ko gutwara oburigereria borobia nebiro binde ndengo kwaligania asemesa ya mangana maya elindengo manye nare yabereka okorekana akora chingongo chonsi inye CHINSA asinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakwenda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakatunya gwetera www.ndizitv.net tiretere FRIDAH KERUBO nalio kaneke bna chibi channel yogira wikira sole asenchera yabene nere Sara MOMANYI astinsemo chebioro kelio ngotokupatana nele LYDIA MOSE chinga kitoroche abarkya bagendete kwirobiria bwikiranu asensemo yechigosori cyokwegia ase omutenelio manene kura sorgongorwa Nyanza abereka gwesoke bene nabo igokwenekeria abayiboli obulendi ase ikaroke beteke okolekana aboli tkoligoro ikikyabwatege kubwatani abasai myomocho Nairobi nigo oyoromonogeri bwa Gusii Geoffrey Musiria abereka gukwanera obuyabugosira abasai linda kwaneke bna nkoegenderere bali oyo konerekero kyobo MCA ase wodi ya AMAYIA nigabereka gwesoke bene nabo igokobole serikali kwaneke bna ngwango yere okobeka gwekyombe kyogetene tobacholi nechimbebe IBC linda kwaneke bna obocholi ngokolekana bole ase CHINSA mwachiri chitabwati abarai mwanchi murigereria ayongati ali nkwaliganiretie asomo basolero toskatonyegera kwerana ndasege kegeke kerebosio elindengo manyamange asinchira yobwenye abayiboli ni go babere bakwenekeligwa buna obulendi bwa bana babo mbuyebole chingaki chigosoli cyokwegia kigendate gokorekana okwana omunyakerubo asensemeyo ya drama ime county ya Kisii Shadrack Matagaro nigo aerera emerobele babwate abosio bwechigosoli cyo ase abagosoli barabe bagwikirana ase chiskuru anemana gwikirana boigo asensemeli ya embu sebara chikoba bakumirana no murayibwense elinde kumurikira chigosoli cyo Michoti Kisii County Drama Chairman lero go twabanga igoro y'igitimu cyako enda Regional Drama Championship at Senator Kebaso High School Nyamira County, which is the hosting county of the 6 counties we have in Nyanza. So already as we talk, chitimu cha Jakire at Senator Kebaso High School, who they are hosting for comprehensive schools. KERUBO High School, they are also hosting high schools as from today, here Friday. Because we are going to ki abali mbaito bonsi balenda abana buya na abayiboli bali disi abana buya and let us keep connected throughout the securities alert asa mangana ya abana njira. Also the teachers, our county commissioners Nyamira and Kisii, they have promised that they are ready to partner with us as a mangana security and the things are doing well. Otherwise chika already ya setting njira kogenda chiachire kenda kubulyo kangelinga ki team trainers balenda abana buya akaroba akodire na ndibaira nebuya to their places ego Friday tuwasabe yasanga atuba manyinga yeso kisa abana abayana bali mechese yere buya yakera ya headed from there up to 24th of this week, which is Friday. We are heading to Embu for Kenya National Drama Festival as we crowned with our His Excellence the President William Ruto aria Embu High School. Abasai nigo baborigwe gwetanga kurwa ase obotumeki bwa mariogo yogotindia ase baborigwe gosoa ase biombe ebibirabe biko bakonya asensemo ya magendero kwenekia yo no monogeri bwa Gusii imeomochi o Nairobi Geoffrey Musiria
oyoboigo ole omo chief officer asensemo yobochenu chinga kiabere gakorera emerobiri yogochigosira abasae anomono asoko nekebuna ngo banyorerare amabaga yemeremo kubabwatania ase chinsemo anaboigo gokinya obonchirire bwabo. Rero inde no mogoko sana ko bantu mirana n'abasaye ba Nairobi County ari Embakasi East ase babwate leadership yabo ya youth president or Litimo Kaka na Sokoro, who is the chairman and the vice president, the president here. The youths have decided to come together. Abasaye baito bachandikire na hande bawo tena bachandike Gusii batame ucha Nairobi na hande baike Nairobi bache guchandika te ko baigo so bamwire komerana bayibori na ki twachandikire. It was the youths na kitora akonyane kera na bokonyora ninde jobless okobangori gigasi obisi no ori ore jobless ero tata ithio obisi nimbwate njana na mokonyanya ore opportunity yegasi ne yogosibi. So we have started a conversation yokoreta basayamo erinde tobora nina ki how can we build and empower one another. Where I sit as the chief officer, I've had a conversation with them na abate bi Nairobi chigasingobe kuchire portal asibali basomete na bali vijana bitabwatiye gasi bado ntubwate chigasiri che vijana bitasomete bine biasara ntubwate chiro chetu chikwaga chibono iga ntubwate open markets asana barabara ende babechi hawkers kiara hawking teriye kabiragete no Gusii na bakora hawking. So tutaite vijana wajitume babe innovative ba utilize the resources chira available mbale babwate byombe babwate CPO mbale be organize babwate mpaka mkokoteni bakana ba collect yo chabu kurwa sinyomba bakanu ngakitoko bakonya oyo koligia KERUBO kyobo MCA ase ewodi ya Nyamaya Richard Monyancha nigo aorokire omogokoye magayo robotirwa nadiko kubwatwa gocha ase omuraibense Dr. William Ruto nabego muraibe kyamagia ODM Raila Odinga kolende nigo abolire serikali enene koeneke branko bwatkere abalieta yabo bisaba IBC linda koeneke bna obocholi ngokolekana bole ase CHINSA semo echo chitabwati abarai kuba mononje no murainde ngobolinde kero kyane koro kya Nyamaya ward ne MCA yabo so mwakoyo kiabete faka ndia soko siro yomindo igo ngosaba abanyamaya bonse sebarenga Nyasaye gaende togotwa omoyo natiko oje yaitetigwe Ruto na etwe Raila na etwe Raila ne yuawoja Ruto twatige nera gendo galigenda bunge barose IBC abanyamaya na batebiringa akega na romo gasoja kire kobara emetinye berega IBC abere in place emetende etato mwanyolo mu MCA Richard Munyanje ntya kubakonya na kubwatira na samagendo chinga kichonzi obomo ne chinguru naende otengana abasoido atanu daifu igongo saba asiki family stwabeta tetonyale konya na stokonyala koko ligererie bintu byakolekanete mu isonde neria omonto kere kwanyole wasukiro jibosio okweba abamino naende kwanyora yanene mono enda mwamu play the bigger part yoko separate mu Gusii and ansiare kero mondo minachire bosio tetutigenda mwamu tigato enane omolembe andonse Nyasaye atoira mabaga onye mwana mino chire bosio mubwati korumega nae tumaitia ngiri awesiri korokoro amangana abete bosongo na mangana yo kumya naenda mangana mabe lakini kokoligeria senate nero na yarigeretie kotebeke en abasaye bunaba kaiba kurusibe sinyinge bara komonda abaigasi egendo kerikero kyo oyo minto deputy governor onye wage kolete na eno mwaka wekanisore igongo saboso kesiku osaba mabera sabantu bonse lakini onye ngwage kolete okwabekererwe na ende aire ne Nyasaye mbuyamono asengenjo nerwe koraja kurusi busoku litukulira elia erio lyokwira na kyana metro mwaka wekanisore na no mobete Nyasaye lakini onye yakoleka nte na kerikia renge iga kero mondo metana bakoligeretia karoranga kero
Omukonyi bw'omurai bw'ense Rigathi Gachagua nigagendete n'omurobiri obw'okwenekebuna Gusii obwengi naboigo obutumikibwa ebinyibwa by'ogutindia ebitanchairi ne serikali ya Kenya gukwana litko ligoro ase CHINSA ya Kapsabet nigo ayenekebuna chinyomba chyobonya nigabirika kubika emirobiri CHINSA barabe bakwigora naboigo ogusika hata hawatausiwa sumu na mtu ikisemekana ni pombe. Mabaa haitafunguliwa mchana na usiku. Ile mabaa ambayo iko na leseni ifunguliwe saa 11. Wale wanataka kutumia watumie saa 5 waende wakalale. Hii ya kukunywa mchana haiwezekani. Hii ya kukunywa mpaka asubuhi haiwezekani. And I want to thank the county commissioner and your team for the good job you are doing na muendelee. Na sisi tumeamua kama serikali hakuna county commissioner, hakuna OSPD, hakuna OCS ataenda transfer. Ukishindwa na kasi tunafutia wewe pahali wewe iko kutoka hapo unaenda nyumbani. Unenchire yamo yogotinya obulendi nigo mwaziri w'obulendi bwoime Kithure Kindiki abakagokora etara ya bene gwikirana asensemo ya Nandi niga abakagotora igikoro kya bene naba abobisa b'obulendi ase CHINSA mecho elinde gokwanira chinchira barabe bagokora oboibi naboigo obosagani ase CHINSA mecho. Nga kecho boigo engana erengete obolendi nigo abanyanyimbo kurwa sensemo ya Wajir babere bakuboligwa koba maiso na boigo gotinya obolendi ase CHINSA mecho okwana chinga kibali kubwatoka endagera gucha asa abanyanyimbo bensemeyo nigo baba gosiniga bo bisabo bobolendi baba bakubabolia koyeneke bunanko babale maiso anene chinga kechiga abaigenwa ase dini yege Islamu bagendete n'umurobere obw'kwengata naboigo amasabo gose Ramadhan. Tumepata fursa ya kuzungumza na halaiki ya watu wa hapa Tarbaj kuambia ile policy za kiserikali na yale maendeleo ambayo serikali inafanya, na pia tumewashukuru watu wa Tarbaj hapa kwa vile wamefanya amani katika sehemu hii. Zamani ilikuwa ni mahali watu walikuwa wanaogopa, lakini mnavyoona sasa security men na wale viongozi wengine wa county na mimi mwenyewe tunazunguka bila shida yoyote. Maofisa wa NPR wamefanya kazi nzuri. So leo tulikuwa tumefika hapa kuwapongeza na pia kuwasikiza ndio niweze kama mwenyekiti wa kamati ya usalama niweze kujua zile changamoto ambazo wako nazo. Wameweza kunieleza na tumesikiza. Kuna zile tumeweza kutatua siku ya leo, kuna mengine ambayo itabidi tu escalate kwa wakubwa wetu Nairobi waweze kutatua. Lakini pia tumeacha kuwazawadia chakula kila NPR at least amepata kilo 50 ya mchele na maharagwe, lakini apeleke nyumbani familia wa Unenchire yamo yogokinya ebirengo byobocheno asensemo ya Kwale nige serikali ye county yo yabereke wesoke bene naboigo kwaga cha chinyagitali okwana chinga kibale gosyoria dispensary ya Makweni asensemeyo nigo banekebna niga bamenye bensemeyo barabe bagokonyeka asokonyora obokoleri bwabwango asenchera engikerano. Fungulia dispensary hii na pia tumefungua nyumba ya mhudumu ama staff house. Lengo na shabaha ya kujenga ile staff house ni kuwa mhudumu aweze kulala hapa, ili mama akipatwa na uchungu usiku asipate tabu ya kwenda Lungalunga hospital, aweze kuzalishwa hapa Makwenyeni. Na jambo lingine muhimu ambayo gavana amewahakikishia, ataendelea kupanua hii dispensary yenu ili iweze kuendelea kuwa ya kisasa. Mimi nataka kumpongeza gavana kwa sababu ya huu mradi ambao amelete huduma ya afya hapa kwenu Makwenyeni. Sisi tunataka tuseme kwamba asante sana kwa hii dispensary,
kwa sababu watu wa hapa walikuwa wakikosa kuenda Lungalunga ni waende Godo na hapa ni mbali sana. Mtu wa Makwenyeni hawezi kwenda tena Lungalunga kule. Ni kweli si kweli? Ataenda Lungalunga maradhi ya Mwanchi umurikiriria kurwa soro botioruni onekira omweli obwa mangana maya asibire biga kulinde toska tonyegera chikoraga CHINSA 10 ayona mange nenyarasinchira yobwenye nabakwenda gutubwatia CHINSA mwachiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega senseme ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakwenda gwetera www.ndizitv.net magachi kamera soka nikibuna ebicha na boigo eliogira gwikira sole asenchira yabene nere Sara MOMANYI tobeto kubatenere LYDIA MOSE CHINSA moche biorokelia na incheria ne FRIDAH KERUBO twara obuligiriria borobia Ndizi TV Ubwansu Gusii Amariogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria KERUBO wenya wetrasa marioga yokorwase CHINSA chesko ngorwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringoriwa nechi machine chaito ngorokorosi mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwari tora marwaire amange ande karagwa chine ntogwate chi machine chigokomoreka chiarora nkikerobobe chigo komoreka omobere omogima gwansera omotu mpaka inse na ichigo toteingi KERUBO bya marwaire tiobwate twamanya gokwa mariogo abana abane machine engomorekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bakogoikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bonde bwese kara gwachire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubuya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Guchakira umutinyiga okane ime ya Ndizi TV na kigo sobogima bwobwanjanisi ko yorogongo rwa Afrika bure. How much longer are we going to hide in this apartment, Claudio? Petroid Heart. Do you have a boyfriend? I think that you do. Kirali tukulie hiki Jumatatu gwika Alhamisi CHINSA nye chabutuko wika CHINSA nye nusu. Why the hell did you tell Isabel what happened? Petroid Heart. I didn't choose to love you. I didn't choose to feel the way I feel about you. Wanjani mpo maiso komyoyo etamanyaini. Peak Uniform and Sports Center niko bakoro isana koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abali chi sweater t-shirt cheme kone mienge na chiri cheme kone metambe nkoni abali bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abali chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abali chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo ikoba gokora embroidery nkora ishabale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoro ishabale na konye cyanga cha KMTC egatiyo bokorera ibonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyungu cyo Kisii
ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli. Chingia umwancho mulire ribegeta seni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusine chingia kerongo kwariganya imeyo murobire bwo komenya kuya eryo tobeto bose miwa mangi ure chinchira cyo komenya buyake bocheno bitore rero ninda itogendereye no muroberyo igoro yo kurenda obocheni bw'ekinyigo cyaito nyora so murobire bw'ikiye itanto abatogo kwanera amange tokamanyiwa kinyigo ningi egasiya yaso mubere nere yeye tukaba tukumanyiwa ebi abose amoiga tyamaroire ye kinyigo na kiyago cyaso mubere sembido kibiri bikoirera amarore yega cyasumubere na mono ebyoro kerera imbiri byebi tukaba tokumanyiwa na kichinchira cyo wetanga kurwase okonyora kinyige kiga nabo igo chinchira cyo kuringore kero mondarore byoro kerera na kotarira asinyagetari antu abete tokumanyiwa buna chinchira cyo kubwenya kinyige kiga nigo kire ibere mono anene nchira to emanyikante buna dialysis ne ende kidney transplant ekero yogo chinchirwa gose kubekerwa enyigo engao igo naseri tkolia rero ninde togenderero mu robero yega ekero tobugate omugeni omungao korende nere okorigerere mona mangana iye kinyigo na chigo tumanyia mono ninkiye okorekana dialysis ninkiye okorekana ororo ninkiye ochi yakorekana ekero munda akorera dialysis na boigo kidney transplant ekero muntu yekere buno akorera kidney transplant ngikeriye gochia yakorekana ibono mancho mulire ngo kwarigani obeko gosangana ituwiko mairo iriyo tobeto kumanyiwa amanke no murobero kore twasore nenche Evelyn Osero ekero ngo kunyoro na sensemo ya Facebook na bakogenda gotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetra Ndizi TV News nechinga kicyabene nainde ndaite koma umugeni bweri tkolya lero eriyo tobe tokogendera kwiwa mange ime iyo murobero yega karibu sana nabo ko manyu mwancho muri ya kumanya mwancho muri ya chasa mari tanko kujele mogo ikimonge nango karega asiga was specialist hospital iwonde enasi gushugulikira mangana y'ichinyigo ase kenyamuliro bagotenga mwari nona sora nephrology nurse karibu sana sumurobero yega ase ikiaita ime murobero ntwabwate nurse imo korama ase unit yemo imirimo tukabato gukwanira mange gorende rero bono ntaiteto cyukwanira mange guru ye cinchire kiga cyo kubwenya kinyigo anene mo ensemo ya dialysis ndeto gochakira dialysis otomanye dialysis ningi dialysis bueno ngora gini
kiyo kero mwari gukwana igoro ye gasi ye chinyigo mwakwane tegenteke mona gasi ye chinyigo no gochunchuga manyinga yes sibya manyinga ono dialysis ni artificial way yo kusibya manyinga amanyinga yo murwaire aitaso ke wane mirande gete tokoroka bloodlines aso ase machine gete dialyzer togotomia dialysis machine yaro elelegi entongero tubwatenga artificial kidney ekorokwe dialyzer amanyinga yo etabu we dialyzer yune bwate membranes filters kyano amanyinga yasiwa na ndaira nero murwaire eyinero tokorokanya dialysis anyo manyinga yo murwaire abwate kuchafu obonge wabusiwa amanyinga yakwira naso murwaire aba manyinga ya masafi akubwatkana marwaire ari twabete togokwanira ye chinyigo twabete tokumanyiwa buna chi stage nchiro isano ase kero asamarwaire yaiga chi stage chisano kero kendenga kiki egoikera umuntu okorera dialysis umuntu nabakorera karesteka bwatuburire abwe chinyigo bwe kibore stage 1 stage 2 osenga kiki yabwe ntokorera dialysis ono ase chi stage yechiga ase ugoikera tebunga bono no bwente bokorera dialysis na stage ya gatano stage ya gatano engentokere mwakwanira tenga glomerular filtration rate yes ose rate yorichi nyugo chigosibya manyinga kero ya itire below 15 abo bono gotebunga lazima ukore dialysis ko stage 5 abandi bateba end stage renal disease nyugo chiaro sirepi mukunta konyara komenya bugima bwaye bwa kawaida unless chinyugo chikonyo gosibya osachenjeriwe nigo ko stage 5 igo the normal rate went koba filtration rate went koba 15 no yani the rate koba 90 and above we are 125 okay bono bunori go sebunaniga rate yo amanyinga gochunjugo gosaga sibuga so mubere nchirenga ini nande ko kwatire ne myaka uno konya gosuka ikonya gokea umwana karo mukeiga ire igoro una to konya ko gotanero konya ko gokere atarachi kwanira bono tumanye process yeri yonse pye bitambukero kero mundare trugari na kimwo gochaka ko mukorera dialysis yeyu letora tumanye ubuya bwa dialysis imburo byobiga kubwatikana na marwere n'abano kidney injury ubuya bwa dialysis ringa ekero murwairo yiga abwate obokongo bwechinyo ntombiro ebingo mubire bitayikoras togotengo twaras a lot of imbalances yes sasa silichi nyiko cyari kuchikokora nikokora buchafu waichura mubiri ya macha ichuro mubiri pressure yagenda iguru omanyinga ke aso mubiri asengenje genteke mo kabisa nyige gokora nebwate gasi yokorokonge go synthesize erythropoietin ni hormone gokonya red blood cells no met red blood cells gasi ya so mubiri amanyinga ito is red blood cells bona nyige ya sarikire nande nere korosi gento ke gochikotokonya protein to konya gotwara na nyinga so mubiri yes bona go muntu bwato burore bwechinyo go ebinte binge aso mubiri ya bikoenda mawate ba haywire na shambo kile gento ya serika bona gokumwira ni dialysis orejerea hali eliya yo yentangani na bakoira na kore gasi ya ali na bana baye ara sukeria mutiko osabu no bono acute kidney injury mwakwa na rete ya reverse oseja irani maego murwaira na into the previous state okare dialysis boost chini go chirichi atimuka chabwena onya yarenge gento gekoro ko acute kidney injury acute kidney injury meaning omurwairo yoiga oise como a quick intervention dialysis yugwango na malio bande na nini abako bwena bas aru ase dialysis ira no bima wa kawaida onya chronic kidney disease yumwa kwanira temagate umurwaira bono ikire stage 5 takonyara komenya atat correct dialysis go se transplant before ikire transplant lazima agendere go correct dialysis go transplant tali plus 1 nyamande kwanyori abo kwira nywe
miaka 2 miaka 3 yomo ugenderete go process anyway dialysis yenere kugokonya ugenderere gukora chigasi ciao yanyarikanirwa n'umuntu ikire stage 5 obeire referred go chikokorero dialysis kero kentimete dialysis yegosenenge buna akero umuntu atete kwenda gusentieta ebintu mbiro okonyora bikoba considered gose bikurugere mano okuguna muntu ore in this state tabwe antikokorero na muntu ore nini ngorigere more inuga gose ebintu mbiro ebitango mbiro byo kokorero muntu dialysis ebitango anene bitango mbiro byo kokorero muntu dialysis ase ngenjo akero yakirenga dialysis yenere go chikokokonya ngo batomukorera ene ringa dialysis into gwatara kabiri bono okorora na nere ligo suit which patient parori into gwate ndo kokorokanga hemodialysis mama nera abantu bamanyite amanyinga ali asoke na ndaira na asibi wairane ande into gwate ndo gekorokunga peritoneal dialysis hemodialysis to gotumia imeki ya manyinga omonya gitare chako gekire ndo tokoroke kateta ngaiga ase yo major vein obekerwe kateta ni egwata chilumen gose chingoro ibere gosoke manyinga nande yairana bro chikero ngo taba himo immediate blood manyinga yes yonga lazima manyinga yoiche nanda irane Tugwate peritoneal dialysis inde yaitoga igomete saigase ndagira ikoroserwa togotagia gwate miki ya manyinga embenge nasema iko highly vascularized kono muntu umurwaire yona bango chora bekerwe kate tansa asenda nsaiga inde yugono fluid nere togo tumweka tokorokana peritoneal dialysis fluid fluid yiga chigo chenjani na manyinga ali umurwaire lakini ngatali amanyinga in contact ne fluid twanyora to exchange electrolytes tirichiare chimbe to exchange ya macha so kiremite a lot of elements zina come into place mubiro ya manyokore dialysis ande ngwatire miaka mono kunonyora kamwana ka matukari mwana kwigoro bali twali to kidney injury mono bago twara acute kidney injury asenge njona machi taiyo mubere sina go chigochonchoga manyinga mwana ori onyora kidney shutdown mwana oyo tagwati mekitera kinora nyara go chikomubekere kati tomukorera dialysis mwana bume bibona bigokorera into togoro peritoneal dialysis bekerwa kati tagayenda fluid nero wetu na manyinga ali exchange ngo chavu na wanonda ko besenga na inchenkwe nero dialysis mbia mono na sasovo semi ubukurentati bono kiro ngageta abantu mbatete kumanya e process yeriyo gokorero dialysis yakiro munda atomirwa chikokorero dialysis kurenti atranda sumuti mukoto koira na no chikotoerera e process yikuru step 1 mbake step yomwero na ndimono nkikiriye gucia korekana after dialysis yomunda koreru yereire naki nyagetare banda gosa gukoro dialysis na gotomunga chinga kiechecho kurende ndo chikoirana mwanchi umurire rwana twatranda umuti mukomoke tokoirana togendere kuiwa manke Ndizi TV ubwansu bw'Gusii gucakira umutinyiga okane ime ya Ndizi TV nakigo sobogima bw'obwanjanisi ko yorogongo rwa Afrika bure. How much longer are we going to hide in this apartment, Claudio? Petroid Heart. Do you have a boyfriend? I think that you do. Kirali tukulie hiki Jumatatu gwika Alhamisi chinsanye cha butuko wika chinsanye nenusu. Why the hell did you tell Isabel what happened? Petroid Heart. I didn't choose to love you. I didn't choose to feel the way I feel about you. Wanjani mpo maiso komyoyo itamanyaini. Abana batoto abana ba George n'abana batoto nakikiagerenya boka amenyirega ando tibono ngoja gutoichoreria abana aga nikekesho
nianike kesho. Hii wataipenda. Kuna wakishingo mechumukonya kulikanga ichiko baira. Surely hazilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Nafikiria kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Ayega ngori go gonya gotera abana bacuci abana batota abana abo banyene no bwatnyo na abana. Ndizi TV. Ubwansu bw'Umugusii. Na ndo mwancho mulire ribonekero twakorera umutumo kongo kwarigania centre ya bene iriyo togendere kuigwa mange iguru yogorinda chinyige chigane neka togendere gukwanira inchire yemo yogosibia amanye ngagosoko bwenia chiji gosenchera yoko bwenia chinyige chiga au yo manyikanite buna dialysis ndete kumwarigana ndo monas iri agendere gutumanya amange karibu sana ninde bona una nigete goteba gu kero kindu mwancho mulire na inche buna inche bono ndete kumanya a process yengima kero gukorera umuntu dialysis ekera tumirgo chase clinic Kono murero yekera tutakaje gusino murero renge ward onyo lunga chinyo cha yenti watabokom teketanga ni abanta kokora dialysis was urgent dialysis enge teketanga ni kabisa murero yoiga onyo kokwana omanyete ke akora lazima a consent for dialysis atebe wanjira mirimo cya gukora dialysis anjira ne kobekerwe kateta ya dialysis ge kobera dialysis tego koru katete yita ejibo kosoke manyinga na kumwira neti kana ke yente tangani ya kabira lazima tumanye biwango bya manyinga na kia ntobwate ntotokuru kana baseline workups chumo rero tamokorero chichigo to guiding toko genda dialysis ngito bonita kokoro tamokorero tumekwita wono dialysis twaikire dialysis of course ntokwira moroyo dialysis anyo no abantu ngale chinjego chiko fail lakini ngokwana muri moywana lazima mwereserana evaleni ekena kitogo chikokora sijeni ekena kitogo chikokora la 1 2 3 taita tokonya tomotai benefits inchire chienchi ndaba sokotwara umujana na bono akiamangane kuru mubero na ndirana norosi ndo tomete na bako minyo kanda batete ko ngita yare kuru mubere iyo ntokerero amanyinga yo murwaire arwa somubere ndobwate dialysis fluid norosi mubere yo ite amanyinga ito ko plasmid tumugite aso mubere ndebwate some concentration some electrolytes pH no wasoma the pH scale hivyo ndobwate fluid ekoropo dialysis fluid ama acheto kunusia gose municipal dialysis igutumia amacha pure water amacha koro municipal abe kuchitangi chitangi echiganto bwate a water plant water plant igutumia gento koro reverse osmosis egosibia amacha under a lot of pressure anya chunchuka impurities chance pichero bacteria leo ziyare ngoya kwerera bwa amacha yamanya gosugumu enda dialysis machine imaria dialysis machine ebwate compartments gose ase go proportion ya amacha makoro mutuga igase machine bono ime mutuga ase machine ndobwate dialysis fluid na hotel sokoro ke acid concentrate mondo bwate ntotokoro ke bicarbonate bia soe machine ine yumera na macha ya wase water plant aba proportion aro asige ndokere nia na plasma yetu na damu yetu ndio kageta hiyo nama amanyinga na red blood cells na nini lakini electrolytes chinde chiatoka gabase
dialysis fluid chama nyagocha bono ase into tokoroke dialyzer chiaso ase dialyzer ochigo tiraiga na into twarosiria amanyinga yo murwaire utirimbo kare amanyinga atirimbo kai dialysis yatira twasomete into tokoroka diffusion katiga amanyinga yataikumira na fluid yeli agweta kando na yeta kando into kego koreka na katiga iga koroka diffusion bona amanyinga yane abwa togo chafu ore igoro dialysis fluid irigocha erenie esafi ya urana amanyinga agenda karama safi atikogo chafu ase fluid iriya nararia una waste water umurwaire unaonye ninja jeni amanyinga ne abwate potassium irigoro potassium nenda so mubero itakereri igoro gosaria nkoro potassium yarenge igoro fluid iriya icha potassium tebwate yanyetebimu na potassium yeju ayira na polibia manyinga acha karama manyinga yane maite manyinga the major component ya manyinga na maji na maji kera bairite ndia so mubira mani gosaria ne chi ego yani ama ndokonyara kwea no mubiro mugimo baira maji abanda bangi chinyi bachiasarikira amaji amuchiro kubire kwera chinyi bose na chicho sokia amaji kono maji taigo soka ariteiri cells tissues amachuka manyinga ya ita water content irigo Maria said dialysis membranes inchiro chianya chunjuka buno chunjuke cha machari atigara agenda na ukochafu bodi manyinga ira mara masafi asomo roid kwanyora gose after 30 minutes somo roid chipama chara mango mubira kusukweyana ataina sia vizuri muraira manyinga inga machafu igwetaru kyale tama egosoyo nde mtondo wate na urea somo berekera ya chire igoro ya endo bongo mwalite ko murairo ngebarimo akuna any side effects yake umuntu akorera dialysis yiga usekera akorera ndo igotiro ka side effects mono igotiro ka complications yes complications cha dialysis major yenye elia nane kabisa abantu toko abuna bono lirena teko taiga ki amanyinga na taso okay gonga kingo chikoka hypertension kose blood pressure yokia especially bali wacha kamubero tora na manyinga ono ase circuit yonse yabo sokia manyinga ngota tore at least 1 unit of blood epaintia ya MOSE tuwe manyinga yo murwaire okonyora go circulate outside the system mubiri toko kanga extracorporeal circuit at least 1 unit of your blood 1 pint iko nje ya mwili wako na 1 unit umeta ina manyinga mangi basa abantu bandiri kumuchaki ngore go feeling this person go bleed ya ngwa manyinga blood pressure na level care complication nchiro orore sukari ngo chirenze lakini kuna vile njira nere to manage ke yani ne chinke asenge janto mbaro mutasomera tena kyo kumanage murairo yo nini kwa mosete kuyayibo fanya urukonde dialysis ukomuta abantu bagoza dialysis baende basi mucha maani 12 ndakulegas igwanekera umuntu akorera dialysis yiga igikakengana na kyabwente kubera nyagitari yiga umanya kwigurira oyo rogo chakibwa tate yabo yororenge ward tokoroka initiation first day tokomukarera 2 hours komwaga test gatarore na kya sustain yes kugira gento kegeni togocha kwa mwana kimwe oko meno nege chike kama kwara mutiga nande mambia ya mokorera 2 hours arore ne kya ati mokeri tukeri ochomwira ni ritukolinde hours 3 hours kurwa boko genda wamanyire chiparamita chiaye moro ibo manyinga ya mwende gusibyanga niga pa minute mwende ko ba sageta se machine mwende ko volta gento gete kono kurwagu kwanyoro muroiro beiro ko genda 4 hours to kora 4 hours a session asibali go watanga chronic dialysis rona tali odio ko chaki 4 hours per session 2 times a week
Okay. But ideal ni 3 hours times a week. Abono twakwanire mbia muno gwatumanyiria manke iguru ya dialysis ngwikirere kero mondata babento korera kidney transplant. Kidney transplant yago korera after korera dialysis usinere ere kivyake. Kidney transplant wani gajene na tebi bunga chenye ko chane nchwa toko kom che kira sembani toko kolero dialysis beto hoseni mbani toko kwa konyore transplant transplant tali bengo panga lero kolero map mimi wele keronga ndire toko nyora donors uri kuchikonga chini usiri kutore etoko bende sabari nere njene do nuri kuchikonga yigo ne sabari ntambe sana na babo ikanjira nyore ubu ndoli compatible bento kere tofauti adropi mungaona ande mochake from step 1 gatiga iga uipotazi muendeleo kwa dialysis ono dialysis ige koruguna preliminary koganyirete what transplant na transplant italikero umuntu transplant nebwate emyaka enjinitnero to korera mwana otenia wase mwana 5 years lazima arasukake kolero muna kusomunga kumuna watemiaka 90 seiti nge komukolere transplant ya makoni evezi limit nero raholo from 21 ama from 18 to somewhere like 65 you know age limit ya transplant nande transplant ingike mburo ile kiwa changi anje kokorere transplant na bora nyore mbwate bugaire nongore obugaire getembwate bwasalira chinyo potaliko bwene kalabda unabona ntobwate autoimmune diseases biri ango mubiri okorwana its own cells ono nongeyigeye kwanyeye it will be fought egoitwa omubiri okonyetenga no kwarorera ego bono to westire that kidney unto kwase story your compliance uchikobeke ro transplant yego kwa ewinyo nanyari kunyerenda it takes a lot amubona mange sana bako clinic bako enda bone kawaida yani transplant umuntu akora no uri uchikobwata machiko buno urabwata machikari kobiba nentesi uno drop elimo kidney kigako ya nasa singenje biro beto bya chire kigimanda itobondo asugukurira kigima o summarize engose ingana yawo yomwero ase CHINSA chinge kigima inse dagekeyemo okwanira ingana yawo yomwero igoro yo burindi bubwe kijigo ase umwanya bantu ono okolinda chinge chitenge tangani hotebu toringa twanywa amaji at least 8 glasses a day manyo tora kandi wamangana ya amaji rehydrate yourself ase nja macha egana ara which component yake ya